madam, misie, bonswar. Dimans 11 oktob, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Premie Minis so vizit ofisiel dan Rodrig finn kontigne sa dimans la. Pravind Jugnauth finn vizit premie fami rodrige ki finn konekte avek fib optik. Li finn dir ki fiber to home se enn devlopman imans. Dan sekter lasante, bann dokter ki travay dan prive pou bizin obligatwarman delivre enn preskripsion spesial pou bann medikaman psikotrop, enn desizion pou ranforsi kontrol sa bann medikaman la. Pandemi COVID-19, minis zafer etranze Nando Bodha finn lans enn lapel a kominote internasional pou zot soutien finansie a bann pei ki finn afekte lor plan ekonomik ek sosial. Ek COVID-19 dan lemond, finn ena plis ki 150 000 mor dan Brezil, alor ki kat lavil dan Lafrans finn pas an alert maksimal avek bann nouvo restriksion. Mersi, ou pe swiv nou zournal. Premie Minis ti dan Terre Rouge dan lenor Rodrig azordi gramatin. Li finn vizit lafami Lisette, premie fami rodrige ki finn konekte avek fib optik par Mauritius Telecom. Enn moman istorik, selon Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn exprim so satisfaksion kan li finn temwagn progre ki finn ena an term teknolozi dan Rodrig. Li finn dir ki fiber to home se enn imans devlopman. Dan sekter lasante, enn kontrol ranforse pou bann medikaman psikotrop dan bann zour ki pe vini. Bann dokter ki travay dan prive pou bizin obligatwarman delivre enn preskripsion spesial pou sa bann tip medikaman la. Pandan so reynion vandredi, Konsey de Minis finn aprouv introdiksion enn preskripsion an tripl exanpler pou bann psikotrop ki tom sou Annex 3 Dangerous Drug Act. Parmi nou retrouv bann antidepreser ek bann somnifer. Avek bann nouvo regleman, bann dokter pou bizin servi enn karne ordonans ki delivre par Minister Lasante. Selon direkter bann servis farmasetik Minister Lasante, sa sanzman la pou permet evit bann abi. Anou ekout bann explikasion Dokter Hari Krishna Buctowar, Megan Ponapanaiken finn koz avek li. Pou Schedule 3, ki nou ti apel komineman bann psikotrop, bann dokter ti pe preskrir dan bann preskripsion ordiner. E nou'nn remarke, o fil dezane, ki ena boukou diversion. Ena bann preskripsion de konplezans. Donk, pou enn dokter preskrir mintnan, dan le zour a venir, Schedule 3, savedir ki nou ti apel psikotrop, li pou bizin servi enn talon ki gouvernman vann ar li, ki nimerote. Li pou bizin vinn pran sa an nou minister. E nou, nou pou ena enn database ki nou pou kone kisannla nou bann ki nimero. E sak preskripsion li an triplikate. Savedir pou ena enn orizinal, plis de kopi diferan kouler. Orizinal li al ek pasian, enn kopi ki pou vinn ek minister, enn kopi li pou res dan talon la mem. Sa inn fer konsiltasion avek lord de medsin e lord de farmasien. Tou le de organizasion inn dir ki sa li pou dan lintere profesion e farmasien e medsin. Anou koz aster la lor bann sinp aksion prevansion ki nou bizin adopte toulezour pou permet nou diminie transmision bann infeksion viral, bann zes baryer ki azir kouma bann baraz fas a bann viris. Nou pe protez noumem ek nou lantouraz, kouma Cynthia Moutou pe dir nou dan sa reportaz la. Li rekomande lav ou lame regilierman avek delo ek savon pandan omwin 30 segonn. Ou kapav osi itiliz enn solision idroalkolik si delo ek savon pa disponib. Pa tous ou nene, lizie ek labous, kar zot bann port dantre pou bann viris ek bann bakteri. Por di mask, li enn proteksion siplemanter, me bizin bien konn met li, pa met li anba nene, anba manton ou akrose a ou zorey. Ou mask bizin bien kouver ou nene ziska ou manton e li bizin sanze toule 4 er. E lav ou lame avan ou met ou mask. Gard ou distans depi lezot dimoun, omwin 1 met distans. Evit ser lame ou fer bann anbrasad. Si zame ou pe touse ou eternie, fer li dan ou koud e servi enn mouswar zetab. Egalman dan laktialite, minis zafer etranze Nando Bodha finn lans enn lapel a kominote internasional pou zot soutien finansie a bann pei ki finn afekte par pandemi COVID-19 lor plan ekonomik ek sosial. Sete pandan so intervansion par viziokonferans pou some ministeriel Mouvman de Non-Aligne, NAM, ki finn ena vandredi. Nando Bodha finn osi exprim so rekonesans pou solidarite ki sa mouvman la finn done konsernan Chagos. Anou get reportaz Priti Ramdin avek bann komanter Maya Lutchman. 55 pei inn partisip a sa some ministeriel di Mouvman de Non-Aligne par viziokonferans. Prenan parol pandan sa deba la lor bann mezir pertinan, ini ek efikas fas o defi mondio emerzan, Minis Nando Bodha inn koz lor bann mezir ki Moris inn pran pou lit kont COVID-19. Li'nn osi koz lor bezwin pou aport enn ed finansier a bann peti eta insiler an devlopman afekte par lapandemi. Par ayer, Nando Bodha inn deklare ki Moris kont boukou lor soutien di mouvman konsernan Chagos. Nous avons fait un appel à la communauté internationale pour qu'il y ait des modes de financement pour permettre que nous puissions relancer l'économie. Nous avons aussi, bien sûr, parlé du naufrage du Wakashio et on a remercié tous les pays et toutes les organisations qui nous ont aidés. Concernant les Chagos, le mouvement des non-alignés a toujours été extrêmement solidaire. Donc nous comptons beaucoup sur le mouvement des non-alignés. Le Mouvman des Pays Non Alignés, li enn forum de 120 Eta ki pa ofisielman aligne avek ou kont enn pwisans mondial. Sak lane, mwa oktob dedie pou kanser di sin. Pou lokazion, organiz plizier kanpagn sansibilizasion. Klinik Morisienn finn organiz enn lazourne aktivite kot finn met laksan lor linportans depistaz. Selon l'OMS, se mwayin prinsipal pou lager kont sa maladi la. Jenny Yalapa. Finn ena boukou dimoun sa samdi la ki finn partisip a enn lazourne dedie a sansibilizasion o kanser di sin, organize par Klinik Morisien. Ti ena plizier aktivite ki ti o program, enn depistaz gratwi. We have organized this event. Comme c'est le mois rose, nous organisons des campagnes de sensibilisation et de dépistage gratuit pour toutes les femmes. Nous les apprenons aussi comment faire l'autopalpation pour qu'elles sachent lorsque quelque chose ne va pas. Les femmes sont souvent timides pour aller dans de tels endroits. C'est pourquoi nous avons également organisé plusieurs activités ouvertes au public afin qu'elles puissent venir ici avec leur famille et leurs amis. Pou lit kont kanser di sin, antrede li bien esansiel. Tou bann madam, pa ezite, pa bizin zot per, li pa enn tabou sa, se zis pou zot mem, zot lasante, li enn priorite. Mo mesaz ki pa bizin bes lebra ek lavi pa fini lamem. Minis Lasante e di Bien-et pe soutenir ki gouvernman pe travay lor lameliorasion tretman kanser di sin dan bann lopital dan Moris. Ti ena selman enn sel mamografi ki ti pe opere a lopital Victoria. Mintnan, nou ena enn deziem ki depi sa lane la mem, depi mwa de mars, nou deza pe donn enn servis mamografi a lopital Jeetoo. Nou met lanfaz lor lopital Solferino Cancer Center ki ti sipoze fini pre. E tousala, li'nn retarde lakoz COVID-19. Deza ena bann ansien faz ki nou pe fer enn manier ki li pre pli vit ki kapav. Koumsa nou kapav koumans bann sesion simioterapi. Dapre Lorganizasion Mondial Lasante, depistaz prekos li enn mwayin prinsipal pou lit kont sa maladi la. Nou finn dir ou li dan sa zournal la, Premie Minis ti dan Terre Rouge dan Lenor Rodrig azordi gramatin. Li finn vizit lafami Lisette, premie fami rodrige ki finn konekte avek fibr optik par Mauritius Telecom, enn moman istorik selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn exprim so satisfaksion kan li finn temwagn progre ki finn ena an term teknolozi dan Rodrig. Li finn dir ki Fiber to Home, se enn gro devlopman. Anou get reportaz David Casimir. Lanbians konvivial gramatin kot domisil lafami Lisette dan Terre Rouge. Bann viziter pa kom lezot finn akeyi an tout modesti par lafami. Parmi zot, ti ena Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Sef Komiser Louis Serge Clair, PPS Francisco François, Island Chief Executive Davis Yong Wai, CEO Mauritius Telecom, ainsi ki bann komiser Lasanble Rezional. Lafami Lisette, zot premie fami rodrigez ki konekte a lafibr optik. Depi enn semenn, zot pe viv enn nouvo lexperyans avek internet a o debi. C'est un honneur pour moi d'accueillir autant de beau monde ici et bien sûr, c'est ankor pli enn gran loner ki mwa mem premie dimoun ki pe benefisie Fiber to Home a Rodrig. Pou koumanse, mo finn gagn enn apel avek la Mauritius Telecom, ki dir mwa ki mo finn swazir mwa pou vinn instal lafibr optik se mwa. Donk, toutswit, mo finn dir wi, ok, pena problem. Inn fer bann tes. Donk, inn fer bann tes e azordi, se le lansman ofisiel. E nou pe gagn koneksion apepre de 100 mégabits par segonn. E mo kapav dir zot ki lakoneksion, se siper. Apre larive kab Mars dan Rodrig, le Fiber to Home se zis komansman enn nouvel er, selon Premie Minis. Pravind Jugnauth afirme ki devlopman teknolozik li pou antrenn bann devlopman ekonomik. Fer nou enn tre gran plezir ki dan bann moman istorik ki nou pe viv a Rodrig, avek larive, donk, di kab de mars ki finn vinn enn realite. La faz apre, sete biensir fiber to the home, pou kapav konekte bann abitan, bann rezidans. E donk, Misie Lisette, lafami Lisette, se premie koneksion ki pe fer. Mo bien kontan ki o nivo de lapopilasion, ce n'est que le début. Alor, evidaman, pou bizin kable tou Rodrig, ki zot kapav, lerla, zwir de tou sa bann meyer servis. Ofet, zot pe gagn mem servis ki nou gagne a Moris. E ofet, mem servis ki gagne dan plizier lezot pei dan lemond osi. Alor, mo dir bien, mo kontan pou vinn temwagn de sa progre, de sa lavansman ki pe ena, tan o nivo de bann abitan, de bann konsomater, tan o nivo di devlopman pou lepei mem. Tou devlopman, sirtou teknolozik, dan lemond dan ki nou pe viv, li ena enn porte imans, ke se swa pou enn dimoun, enn individi, lafami, konesans ki lanfan pou kapav gagne par rapor a litilizasion de sa koneksion la. E zordi, donk, li enn gran pa an avan. E kan nou devlop bann zouti parey pou enn pei, so devlopman ekonomik, li ogmante. Nou pou trouv li, nou trouv li deza a Moris, nou pou trouv li a Rodrig. Pou CEO Mauritius Telecom, se enn moman istorik pou Rodrig ek Larepiblik. Se enn gran moman pou lil Rodrig, pou lepep rodrige. Se enn gran moman pou lil Moris osi. Kouma ou kone, sete vizion Premie Minis pou konekte Rodrig. San konektivite, pa pou kapav fer devlopman. E se enn gran moman pou Mauritius Telecom, mo bizin dir, parski nou tre, tre fier ankor enn fwa. Mo teni a dir ki Mauritius Telecom pa ti pran sa proze la kouma enn proze komersial, me plito enn proze sosial. Nou okouran ki san konektivite, enn Premie Minis finn egalman profit so pasaz kot lafami Lisette pou gagn dialog ek esanz avek bann vilazwa. E sa, an tout sinplisite. Ek pandan so vizit ofisiel dan Rodrig, Premie Minis finn zwenn kominote indou dan lil sa dimans la. Pravind Kumar Jugnauth finn al Kailashnath Mandir dan Pointe Canon pou enn sesion lapriyer. Prezidan Rodrig Hindu Sabha finn akeyir sef gouvernman dan tanp la, enn vizit ki kadre avek 50em laniverser Rodrig Hindu Sabha. ॐ केशवाय नमो नमः। नमो नमः। स्वाहा। ॐ भूर्भुवः। Mo devan zot parski nou finn gagn enn invite vreman spesial. Avek sanzman tanperatir, bann frwi sezon an plinn florezon. Dan Moris, kan nou koz peryod estival, nou pans bann kouler, bann saver, bann frwi sezon kouma letchi, mang, zanana ek melon do. Kouma pou protez sa bann frwi la, se enn priyorite fas a bann siklonn, bann divan ek osi bann bebet. Reportaz Jenny Yalapa ek Shabniz Ouzior Wadali. Avek sanzman tanperatir, bann frwi dete deza an florezon. E sa bann frwi la, li bien atandi avek inpasians par tou bann Morisien. Ou gagn melon do, ena mang mir, avek anana, ou gagn koko. Bann klian ki kone, zot pe vinn pran. Zot bien kontan parski li sorti inpe avan, novam, desam. La, li pou full. Zordi bann frwi sezon ki bann zanfan kontan manze, nou ena anana, melon do, nou ena mang. Me la, zordi, mo vinn bazar, mo trouv sa, mo kontan, dir mo pran, pou amenn lamezon mo zanfan. Ena melon do, ena mang, ena nektarinn, ena delo koko, sirtou lete, delo koko bon pou lasante. Pou asir enn bel rekolt, bann planter pe travay lor bann teknik pou prezerv bann frwi sa sezon la kont bann intanperi, divan, siklonn ek bann insek. Pou anvi gagn enn bonn rekolt, nou bizin irig nou plan regilierman, anviron 60 a 100 lit delo par zour a laplant pou ed a devlopman sa bann peti frwi la pou grosi. Met bann angre, pa met fertilizan pre di tron de larb, me normalman nou met li kot so fey fini. Pou kontrol maladi ek insek, met zot bann frwi dan bann sak, swa an papie, an latwal oubien plastik perfore. Kouma sak lane, sa bann frwi exotik la ek zot gou irezistib pou fer leboner de tou a sakenn dan sa peryod estival la. An zin sa lane la, National Land Transport Authority ti anons extansion validite bus pass pou bann zelev segonder ek liniversite. Finn etann bann pas la ziska 31 desam 2020, me bann paran finn port plint a bann operater transpor. Zot pe dir ki sertin bann kontroler bis pe exize ki bann zelev pey pou zot tike. NLTA pe dir ki pou pran bann aksion kont bann dimoun ki pa pe respekte lalwa. David Rajkumar. COVID-19 oblige, National Land Transport Authority finn bizin etann validite de bann bus pass de bann etidian ek zelev ziska 31 desam. Toutfwa, sertin bann resever pa pe respekte sa extansion la ek pe exiz peyman tiket bis. La NLTA pe explike ki bann aksion disipliner pou kapav pran kont sa bann resever la. O ka ou enn resever pe demann enn etidian ki pe vwayaz dan bis, li pe exiz li ki li bizin peye, seki mo ti pou dir sa etidian la, li bizin raport sa bann ka la a la NLTA, li gard so tiket bis ar li. E dan sa ka la, ler nou pou vini, nou pou prosed avek enn lanket e nou gete si ena ka disipliner pou fer, nou pou fer enn ka disipliner kont le resever. Onetman, nou gagn kelke konplint de tanzantan de lapar de bann paran, de lapar de bann responsab de bann institision edikativ, ki dir nou ki malerezman, ena defwa kot sertin nou bann resever inn exiz ki letidian peye. Lerla nou fer enn ti lanket. La NLTA tien a presize ki pou larantre di trwaziem trimestre, swa apartir 7 zanvie 2021, tou bann zelev zot pou bizin detenir enn bus pass valid. Bann etablisman segonder bizin fer le neseser. Lane prosenn, kom nou pou ena nou school term apartir le 7 zanvie 2021 ziska 26 mars 2021, e tou bann pas pou bizin renouvle pou sa peryod la, sinon pa pou ena okenn validite. Selon bann sif de la NLTA, de zanvie a se zour, 82 000 etidian ek bann zelev, zot detanter d'enn bus pass. Pou lane 2019, ti ena 115 000 zelev ek etidian. Nouvel deor aster la, COVID-19 dan lemond, Brezil finn depas 150 000 mor lakoz koronaviris, pre 8 mwa apre ki finn detekte premie ka dan pei la, ek antretan dan Lafrans finn plas kat lavil an alert maximal akoz finn anons bann nouvo restriksion, finn anrezistre bann nouvo ka rekor dan Lafrans pandan 24 er avek anviron 27 000 nouvo dimoun ki finn kontamine. Anou get ansam nouvel letan avek sitiasion zeneral. Enn kouran-der leze ek so pe sirkil lor nou rezion, pou ena inpe niaz aktif dan lest ki pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin. Lesiel pou inpe kouver a lest ek lor bann oter avek inpe lapli, tanperatir minimal pou ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek ant 21 ek 24 degre lor bann rezion kotier. Demin pandan lazourne, letan pou zoli, an fin dapremidi, kapav atann inpe lapli lor bann oter ek a lest. Tanperatir maximal pou ant 24 a 26 degre lor bann oter ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan pou variab dan lanwit, li pou soufle depi sekter est, lamer pou azite andeor resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 41, pou li kit nou tanto 6 er 12. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.